Chini short speech by the Secretary Morong Sisi Department Mono Mozornaya Peru. Mo Sini Ujit Otong is Mijit Nuknai. Bishop Kurita Jorin Kongkhe Busuk Hai by Kumama Director Chini flag shortage in the flag ring making Tango Nikuya. Ini Kokchapmung boba ke sabla jakas sabar. Hambai sini media no, sentini ojaga kaisa Kokchapmung panda Khwlaikha YTF ni luazi Mumbai. Semoro kebang barno ni sini oro media buma sini ye minister buma jakkan, jaga sini all chairman member, mountain committee, all YTF semua jakkan. Ini ni sini Kokchapmung panda ka sini 25 tarikh sengkaisa Baik rally ko tama khanya thangi tongo sini Maharaj baida gijak central committee baida gijak 27-28 tarikh ko sini plenary kaise session tongo abo Robindra babu nai abo nuruk sawi singtini oro 25 tarikh ko baik rally ne abo tui singkisa tini oro achuk laki 25 tarikh boba heke busuk borok bangan bagino kini Kokchapmung sablaiga 25 tarikh ko to sing parbisi 25 baik YTF Nuknai sara Simna no sing guri lainai Belaino hambai sini social media no ini sing Joto noro Bagwi asudnya sini blog district TWF YTF ngangke Mwkthang ni program sini YTF baluazizak sini sing Simna blog committee ngai sini kaisa motor kaisa rally ngai amo sudu Simna ya sara TIPRA gnangai amo rally ngai tambaga ngai sing Khwnani nango sini tabu bo sini coba tabu sing Khwlaikha sini bubagrano sing tabu ba hamjagai sini o hate do phana mathana ni bagai sing tabu buskango joto wa Khwlainani omo hai hinno sing tini o jaga o kaisa program narjaka tini Khwlaikha buskangi somoyo sing phunugui rinai sini boro sini TIPRA saro tabu bo sini jobana fogya sini mante sokanya sing nahana ni bagai sing tabu uslok usulya hini sing Khwnani bagai sing buskango phaitam oboni bagai ang lukurona koinani musungu maegnang khagnang joto sini yu tungtung sini joto Joto TWF, Joto sini warriors of Norok Haidi Joto palbak sekai o coba ore liwo Khwlainani bagai angrono boisau. Apa ke biang ke norong yo baile Khwlaijang na busuk jora Khwlaijang na ini Kokchapmung. Seng omong ka sini eknong konstitusi pura sini romdi dagia thuk oboni sini romdi yang gorzo di samung krizo roti sing Khwlaijang nai. Nong je o baile liwo boba he Kokchapmung dong na norok amchani lokorong na. Chini amchani lukrono sini obono sini buskangni naimung sini greater triparland tei plenary session ongi tong sini yudni hoite o jaga bo sing joto palbak sakai thanan bagai sini dofano sing fiona ni bagai sini maignang bubagra busikai sin bagai fight klaitong tabuk bo sini bubagra sini TIPRA ni bagai fight klaitong ko omo TIPRA sarok Nukya omo TIPRA sarok tabu kaisa TIPRA sarok kaisa borok bai omo hai koksil jajagai hamja koksil jajagai kubangma kok firmani social media nugui tongo bubagrani naimung grikha bubagrani sanmung grikha biang kumai thaga in chanai ragno sing obono sanani musungo bubagrani naimung tei sini TIPRA ni muthangjanani bagai sing yu tei sini joto TIPRA sarok tago tiar tongko tei sini bubagra sini bagai Khwanya tongo bo dilio fight khlai tongo sini TIPRA ni bagai bo saja sini bagai Khwlainai omo bisas tongonya sing tapol do khlai tongo o jaga bo omo hai ke TIPRA sarok Norok omo hai ke ruk hamya kok sitrabai sini TIPRA no hamya sugya omo tasadi ang obon konyani musumu O baile yo sikla rong na boba he ke no Kokchapmung dong na mane Khwnani bagai. Ani Kokchapmung sini siklarong obono faidi sing thanchani maribo sini bubagrani coba tei sini buskangni greater triparland coba sing palbak sake jotono hailayena thanglayena gange tambagen gange sini thinangni lama sing nijino saimanani nang